Fyrir langa, langa löngu, lengst inn í skóginum bjuggu litlar skrýtnar verur sem kölluðu sig strumpa. Þeir voru góðir. Þar bjó líka Kjartan. Hann var vondur galdrakall. Ó, ég hata strumpa! Ég skal ná ykkur öllum með hvað sem það kostar. Skógurinn er þarna enn og ef þið hlustið vel, heyrast kannski reiðjöskrinn í Kjartani. Og ef þið eru góð, þá sjáuði ef þið vill strumpunum bregða fyrir. Já, fullkomin dagur til að sína ótrúlega hæfni mína í dýfingum. Hérna, halda þessu fyrir mig, klaufastrumpur. Sjálfsagt, klaufastrumpur. Taktu sérstaklega eftir glæsileikanum, stellingunni og hvernig ég beinlínis líð niður vatnið. Já, klaufastrumpur, það er eitt svo að vita. Já, það er ekkert sem ég ekki veit dýfingar. En, klaufastrumpur, það er ekkert vatn. Og það var einmitt þá æsistrumpur sem ég dró þá líktun á strumpa og hann væri þurr. Já, þurr eins og dýranagli. Þurr eins og dýranagli. Alveg rétt þessu fyrr. Komi, strumpandi mínir, þetta verðum við að kanna nú þegar. Smíðastrumpur, við verðum að fylgja ánum upp eftir, alla leið á upptökunum ef þörr krefur. Við verðum að komast að því hvers vegna strumpa á við þotnaði. Hversu mikið lengra, þessi strumpur? Ég er ekki viss, strumpa. Engin strumpur hefur farið að upptöku strumpa álítans. Þessi strumpur, eru upptök strumpa álítans þannig inni? Svo virðist vera, strumpa. Athuga málið. Vá, það er ískalt hérna. Já, það skýrist hvers vegna áin. Hafingjar, hjálpi mér. Hvaða staður er þetta, æstu strumpur? Einhvers konar frosin kristallheimur. Merkilegt. Ég vildi að ég væri í klæðskera saumuðum nærfötunum mínu núna. Eins og mig grunaði. Áin er ekki þurr. Hún er frosin. En hvað olli því að það gerði svo skyndilega? Hvað er þetta, æstu strumpur? Ég veit ekki, strumpa. Hafiðist að hafa óhefingjusamur. Ég er nú ekkert glaður sjálfur. Þetta er lítill bánsi. Hver er þetta? Og það er ekki meira, ekki meira, við gerum ekki. Þetta er ótrúlegt, talandi bánsi. Svona, litli minn. Hvar? Nei, æsistrumi tók bara svona til orða, herra bánsi. Hvers vegna ertu að gráta, bánsi litli? Það er löng saga. Það finnst þú æskulum við bara gáfnastrumpur. En æskulstrumpur, þú segir alltaf við mig að þú hafir ekki tíma til að hlusta á langa sögur. Við gefum okkur tíma. Segðu okkur nú sögur þín að bálsi litli. Ég heiti Búta Bálsi. Ég átti að venda að spara strotninguna sem eitt sinn stjórna þessu kristallríki. Ég bara venda hann ekki nú vel. Ræðileg vinnubröð. Það var hræðilegt afstyrmi sem heitir Krakó og klófið sér drottningun og fristi allt ríki okkar með töfra kristall og lagði bara flóta eins og nei, ó nei. Ég held að heigut sé orðið sem hún leitar að. Þú lagðir ekkit á flóta, þú varst að sækja hjálp. Já, ég var að sækja hjálp. Og nú hefurðu fundið hana. Komdu, Búndabási, við setjum niður búðir og athugum hvað við getum gert. Taktu marg á orði mínu, klaufastrumpur. Þessi Búndabási á eftir að valda okkur ómældum erfiðleikum. Hver strumpur með gramm af gáfum getur séð það? Vá, heilt gramm! Ég hefði átt að hjálpa drottningunni. Ég var svo hræddur. Þú mátt ekki vera hræddur að gera hvað sem þarf til að yfirgefa ótta. Nei, hvað á ég að gera? Þú verður að vísa okkur veginn til Krakós. Ég óttast að það er eitthvað slíkt.
Hefur kynst nokkur í svona væluskjóð áður? Ha? Já. Takk fyrir farið, Bútabánsi. Mín var alveg að strumpa. Haltu þér, Klefastrumpur. Ég gerir svo sannlega, Klefastrumpur. Nei. Járnsjóræningarnir, flýið. Svona, Bútabási. Ég held þú ætlaðir að horfast í augu við óttan. En járnsjóræningarnir eru hræðilegir. Rólegur, Bútabási. Það er augljóst að skipi hefur verið yfirgefið. Skjóta! Ráðist á þá, takkir þér fangar hjá það. Við komum með friði. Vinir, járnsjóræningar eiga enga vini. Járnsjóræningar eiga aðeins óvini. Já, komið þið sjóða á í því. Þið nú hægir, ef þið stöfuð okkur, sjáum þið eftir því. Sjáum eftir því. Hvers vegna? Eruð þið með leynvopn eða hvað, ha? Já, eiginlega já. Rólegir menn, hvaða leynivopn er það? Já, það er sko, það er hérna. Þarna er leynivopnið þeirra. Við gefumst upp. Ég hefði mátt vita að þessi fræðilegi krakó stæða bak við þessa skyndilegu frystingu. Því fyrr sem við komumst til kristalhallarinnar, þeim er fyrr getum við þýtt þennan ís. Já, og ef ykkur testa, getum við félagarnir aftur siltu þessi kristalkæruva. Allir um borð, æsistrumpur. Fáið meðbyr, æsistrumpur, og farið varlega. Þessi krakó er illskeittur. Bless, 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 bless. Finnst þér við að fara full rætt, Bíðarstrumpur? Fyrir ekki að æsistrumpur, ég sagði þér að segli væri of stór. Hvað get ég sagt? Ég er klæðiskir ekki sjóari. Hamingja góða, við stefnum beint á fjallið þarna. Ó, það er gott. Já, við viljum einmitt fara þangað. En við getum ekki stöfuð okkur. Ó, það er ekki gott. Eru allir strumpar óbeittir? Já, æsistrumpur. Ó, það er gott að koma heim. Komi, strumpandi mínir. Ég sé að við þurfum að príla dálítið. Jæja, drottning. Er það nógu heitt núna? Ó, hvernig getur að vera svona vond? Ég vil frekar heyra kaldrifjaður. Ég vil allt sér kalt. Ef þú samþykir ekki að giftast mér, verða kristall þegna þínir og kristall sér ríkið þig. Frosið alla ævi. Ég giftist þér aldrei. Ég elska þig ekki. Við erum meira sér illa við þig. Hvað líka þér ekki? Ég gáður sniðugur og mjög metnaðargjarn. Ég er þér fullkomni eiginmaður. Þú vilt bara vera kóngur. Ha! Ég þarf ekki að giftast þér til að stjórna kristalsríkinu. Ekki á meðan ég með fristi kristallinn minn. Þetta er ótrúlegt. Ó, þetta er svo hlýr og hamingi sama staður. Allt þar til þessi hræðilegi krakó snýr aftur af fjallstindinu. Snýr aftur? Já, smaraðs kóngurinn gerði krakó útlegan fyrir mörgum árum. En kóngur var mjög gamall þegar hann fótti stóru kristalshallarinnar á himnum. Varð ung dóttir hans drottning. Það var þá sem krakó kom aftur með töfrakristallinn sinn. Hvar er þessi töfrakristall? Í kristalsalnum. Vísað okkur vegið þangað. Krakó verður þar. Og drottningin líka. Viltu ekki frelsa hana, ha? Jú, en Krakó er svo vondur og ég er svo hræddur og mér langar ekki að fara. Jæja þá. Vertu kyrr hér. Við finnum Krakó bara sjálf. Ef okkur tekst að yfir ekki að töfra kristal Krakós, getum við kannski bundið enda á þetta frost. Ó, þetta er svo falleg. Þetta þýðir ekkert þessu strumpur, það er læst. Smíðastrumpur, þú ætti að vera augljóst jafn handlögnu strumpu á þér að þessi rofi tekur lásin af dyrunum. Gamla strumpur, ekki! Ó nei, við erum í gildru! En þú verður að viðurkenna
vegna mín kæri meðinguna fullu og fyrirgefandi Æsustrumpur að ég kom okkur inn. Gamla Strumpur, við hefðum átt að skilja þig eftir á syllunni hjá Bútabása. Sáuð þið Bútabása? Ég hef svo mikil áhyggjur á honum, er hann frosinn eins og hin? Nei, Bútabása er alveg ágætur. Það er meira en ég get sagt okkur hin. Ó, þú hlýtur að vera smala strafningin. Já. Ó, þú ert svo fögur. Og þú ert fallegast að vera sem ég nokkru sinni séð. Það var fallega sagt, en mér finnst þú fegur en ég. Hvað eru þið að gera? Við erum að deyja og þið tvær hafir áhyggjur á hvor ykkar er fegurri. Æsustrumpu, þetta lítur á töfrakrisallinnars Krakós. Já, það held ég bara að smíða strumpur. Við verðum að finna leið til að eyðileggja hann ef við eigum að bræða ísinn. Kannski þið vilja skoða nær. Það er Krakó! Hinn eini og sanni. Leifu mér að sýna ykkur kraftinn í kristallum mínum. Ykkur finnst það eflaust athyglisvert. Ó, það er óþarfi, herra Krakó. Við sjáum hann ágætlega héðan. Ég er viss að mér líka betur við ykkur þegar þið verið frosin eins og litlir bláir snjóboltar. Ó, nei! Ó, jú! Það með þarf að frista þeir, en láttu vinur mín að vera. Sjáuð þið, ísinn er að brána. Nei! Ó, fólki mitt er frjálst. Þú hefur sigrað í þetta skipti, drottning. Snúðu aftur í útliðina fjallstindunum, þú illi. Já, það er alltof heitt hér fyrir mig. Ég sný aftur, drottning, ég sný aftur. Og í framhald af því, kæru þegnar Kristallaugis, lýsi ég því yfir að Bútabási fá orðu fyrir hugrekki. Húrra! Og sérstaka þakkir fá strumparnir okkar nýju og góðu vini frá umheiminum. Hepp hepp húrra! Hepp hepp húrra! Hepp hepp húrra!